Assalamualaikum. Hi everyone. So this is a short video for chapter 1, Arrhenius equation. So this is our Arrhenius equation. Yang mana equation kita adalah K equals to A exponent to the power of negative EA over RT. So let's take a look one by one. So K over here is our rate constant. A is the frequency factor. EA is the activation energy. So, in the equation, kalau kita diberi activation energy dalam soalan ni, unit activation energy dalam soalan akan sentiasa jadi joule per mole. Okay? So, R over here is the universal gas constant. Yang mana universal gas constant kita dekat sini nilai dia adalah fixed, which is 8.314 joule per mole per Kelvin. Okay, so ini adalah unit dan nilai untuk kita punya gas, universal gas constant, yang mana awak boleh dapatkan nilai ini daripada list of constant given in your exam paper. And then lastly, T over here is the temperature. Okay, so untuk temperature dekat sini, you need to make sure that the unit must always be in Kelvin. Okay, so these are our Arrhenius equation. So selain daripada bentuk begini, K equals to A times exponent to the power of negative EA over RT, kita boleh rearrange kita punya Arrhenius equation, okay, dengan cara kita lonkan both sides. So when we put ln on both sides, so kita akan dapat ln K equals to ln dalam kurungan A E negative EA over RT like this, yang mana nanti kita akan susun dia, okay, dia akan jadi bentuk macam ni. Yang mana kita akan dapat ln K equals to ln A minus negative EA over RT like this. So untuk calculation, ada beberapa jenis calculation yang kita akan tengok nanti. Okay, so untuk equation, kalau we are using the normal Arrhenius equation, it's either you going to use this one ataupun kita akan gunakan yang warna hijau dekat sini. Okay, now, so let's take a look at example question yang boleh kita gunakan ataupun yang boleh kita tengok yang melibatkan Arrhenius equation. Untuk soalan, there will be 3 types of question yang kita boleh jumpa untuk Arrhenius equation, yang mana kita akan ada soalan yang melibatkan 1 data question, 2 data question and also question that involve a graphical method. Okay, so kita akan tengok satu persatu. So, for a 1 data question, kita akan gunakan this equation lah. Okay, sama ada kita nak gunakan equation yang pertama, the normal Arrhenius equation, ataupun the one yang kita dah lonkan on both sides. Okay, so let's take a look at an example question. So, the decomposition of N2O5 has an activation energy of 103 kilojoule. Yang ini sepatutnya adalah kilojoule per mole sebab activation energy. Okay, and a frequency factor of 4.3 times 10 to the power of 13 per second. So what is the constant, the rate constant for this decomposition at 100 degrees Celsius? So, macam biasa, when we get our question, apa yang kita akan buat adalah kita akan keluarkan maklumat yang kita ada. So, the information that we have just now, we have an information on activation energy. Okay, kemudian kita ada maklumat on frequency factor, and then kita ada maklumat on temperature. Dan soalan minta kita untuk cari apakah kita punya rate constant. So, these are the information that we have just now. Okay, now, kenapa saya tulis balik information dekat sini? Okay, supaya awak nampak okay, apa information yang kita ada. So, itu yang sepatutnya awak buatlah daripada soalan. Awak keluarkan maklumat, tulis di atas kertas jawapan. Okay, so for this one, you need to make sure a few things. The first thing is, if you are given the activation energy, double check on the unit. Okay, selalunya kalau diberi activation energy akan sentiasa diberi dalam kilojoule per mole.
Okay, sebab apa? Itu memang unit untuk activation energy. Tapi bear in mind, when you are using the Arrhenius equation over here, you need to make sure that when you are substituting the value, unit dekat sini kita kena jadikan dia dalam unit joule per mole. Okay, jadi ini awak tukarlah. So, yang ni akan jadi 103 darab 10 kuasa 3 joule per mole. Okay, kiranya nanti when you are substituting the value, you're going to substitute this value, not the kilojoule per mole. Kenapa kita kena jadikan dia joule per mole? So, ingat balik tadi kita punya universal gas constant tadi, yang mana our universal gas constant nilai dia adalah 8.314 unit joule per mole per Kelvin. Okay, so that's why we need to make sure that the unit of the activation energy is the same as the one that we have on the gas constant. Okay, kemudian yang kedua adalah temperature. So temperature, you need to make sure as well that the unit is in Kelvins. But again, daripada gas constant, kita punya unit adalah K. Okay, jadi kita tukarkan yang ni kepada Kelvin. So untuk awak tukarkan kepada Kelvin, okay, double check dengan nilai pada constant. Okay, 0 degree Celsius is equal to how many Kelvin? And most of the time, 0 degree Celsius is equal to 273.15 Kelvin. Okay, jadi dekat sini, untuk kita tukarkan kepada Kelvin, so yang ni kita akan tambah dengan 273 lah. Okay, 273.15. So, kita akan dapat, kita punya temperature nanti adalah 373.15 Kelvin. So, this is the temperature that you're going to substitute into the equation. Okay, as you can see over here, apa yang dimaksudkan dengan one data question? As you can see, kita cuma ada satu sahaja value activation energy, satu sahaja value A dan satu sahaja value temperature. Okay, yang kita kena fokus sebenarnya adalah pada kita punya nilai K dan nilai T. Okay, K yang kita nak cari dan temperature kita cuma ada satu saja. So, this is a one data question. So, if you have a one data question like this, dah keluarkan maklumat, apa yang awak kena buat? Substitute kan ke dalam kita punya equation dekat sini. So, we want to find K. Okay, jadi kita boleh gunakan this equation. So, awak akan tulis balik equation. Write down the equation and then substitute all the value that we have. So, A tadi nilai kita adalah 4.3 darab 10 kuasa 13. Kemudian, exponent to the power of. So, dekat atas ni, awak letak di dalam kurungan negatif kurungan. So, activation energy, ingat kita akan masukkan nilai yang ni. So, 103 darab 10 kuasa 3 bahagi KR dan T. R darab T. So, our R is 8.314. Okay, times kita punya T tadi adalah 373.15. So, make sure tekan kalkulator dengan betul. Okay, dan nanti awak akan dapat jawapan dia sebagai 0.16. And the unit over here, okay, unit K adalah bergantung kepada unit frequency factor over here. Okay, sebab apa? Kat sini kita ada exponent. Exponent untuk everything over here, okay, walaupun activation energy ada unit, R ada unit, temperature ada unit, tapi anything yang kita exponentkan, dia akan hilanglah dia punya unit. So, unit dekat sini, unit untuk K adalah sama dengan A. Yang mana unit A tadi adalah per second. So, the value of K is 0.16 per second. Okay, so this is for one data question. Okay, untuk two data question, equation yang kita akan gunakan adalah lain sikit. Kita akan modify sikit kita punya Arrhenius equation. So, the equation that we're going to use is this one. The equation is ln dalam kurungan K2 over K1 equals to negative EA over R dalam kurungan lagi sekali 1 over T2 minus 1 over T1. And please make sure that the temperature over here wajib unit dia mesti dalam Kelvin. Okay, now
Kenapa saya kata bentuk soalan tu adalah two data question. Okay, so the two data given, two different data adalah actually combination of two information. Okay, kita akan ada data untuk temperature 1 bersama dengan dia punya rate constant dan juga temperature 2 bersama dengan dia punya rate constant. So let's take a look at the example question. So this is a question. The decomposition of HI has rate constants of K equals to 0.079 liter per mole per second at 508 degrees Celsius and K equals to 0.24 liter per mole per second at 540 degrees Celsius. So what is the activation energy of this reaction in kilojoule per mole? So as you can see over here, apa yang awak nampak dekat sini, okay, kita ada nilai K 0.079 liter per mole per second bila temperature dia adalah 508 degree Celsius. Dan nilai K akan berubah, which is nilai K 0.24 liter per mole per second when the temperature is 540 degree Celsius. So ada dua dekat sini. So ini yang saya maksudkan tadi dengan dua data. Okay, yang mana dekat sini tak kisah awak nak labelkan mana-mana. If you want to label this one, okay, boleh je awak labelkan this is our K1. So this temperature will be temperature 1. So if this is K2, so temperature yang ada dekat sini adalah temperature 2. Okay, so saya keluarkan balik kita punya maklumat tadi. So these are the information that we have just now. Okay, cuma dekat sini apa yang saya telah buat adalah okay, I change the temperature to Kelvin. Sebab ingat macam saya bagi tahu tadi, dekat dalam equation dekat sini temperature must be in Kelvin. Okay, macam saya bagi tahu, kalau katakan awak nak labelkan yang pertama ni sebagai K2, yang kedua sebagai K1, tak ada masalah. As long as dia punya pair, maksudnya dia punya temperature pair dekat sini adalah betul. So if this is K1, this is must be T1 lah. Okay, jadi when you get these two data information, so apa yang perlu awak buat, tulis balik equation dan substitute nilai. Okay, please make sure dekat sini, dekat bahagian ln K2 over K1 dekat sini, letak kurungan supaya bila awak tekan kalkulator nanti, awak akan tekan kalkulator yang betul. Sebab apa? Mistake yang student selalu buat adalah, okay, dia akan tekan macam ni. Ln K2, dia masukkan nilai K2, lepas tu dia bahagikan dengan nilai K1. So, this is wrong. So, it must be dia punya kurungan dekat sini. Kira K2 bahagi K1 baru kita lnkan. Okay, so dekat sini baru kita substitute. So, substitute all the value that we have just now. So, K2 adalah 0.24 dan K1 adalah 0.079. Okay, the one that we want to find is our negative EA, the activation energy. Dan R dekat sini, okay, nilai kita punya universal gas constant, 8.134. Okay, yang mana dekat sini saya notekan balik. Okay, saya buat nota dekat sini. Okay, yang mana nilai dia 8.314 dan unit adalah joule per mole per Kelvin. Okay, penting awak ingat dia punya unit dekat sini sebab apa nanti? Okay, daripada unit tu nanti kita akan tengok okay, apakah unit akhir untuk kita punya activation energy. Okay, kemudian awak sambung. So, masukkan temperature. So, 1 over T2. So, our T2 dekat sini kita masukkan 813.15. Tolak kita punya T1 781.15. Okay. So, substitute, tekan satu persatu. Okay, yang mana nanti when you after you calculate, you will get the value of activation energy. Ni daripada calculator awak akan dapat 183.380. Okay, so dekat sini is very crucial. So, macam yang saya bagi tahu tadi dekat sini, okay, when we get the value over here, the value that we get, the unit over here is in joule per mole. Okay,
kenapa joule per mole dan bukannya kilojoule per mole? Macam mana kita boleh dapat joule per mole dekat sini? So, macam yang kita tahu tadi, okay, kita punya, so kita ada dekat sini EA, okay, dan kita punya unit untuk kita punya gas constant tadi adalah joule per mole per Kelvin. Okay, so kalau saya tulis balik dekat sini, saya letak dekat atas. Okay, so it's EA over joule per mole per Kelvin. Okay, tak apalah dekat sini. Dan dekat sini nanti 1 over K. So, 1 over K tu nanti dia akan hilang lah dengan kita punya K negatif 1 dekat sini. So, that's why final unit dekat sini adalah dalam joule per mole. So, untuk jawapan akhir, you need to make sure that, ingat balik, activation energy kena sentiasa dalam kilojoule per mole. So, kalau awak tinggalkan jawapan macam ni, okay, dia masih lagi tak lengkap lah. So, jawapan akhir dia akan dapat 183.38 kilojoule per mole. Okay, so, barulah awak akan diberi markah untuk jawapan akhir. So, ini adalah bentuk soalan yang kedua. Okay, so untuk graphical method, kalau sebelum ni, kalau untuk previous syllabus, okay, awak mungkin akan diminta untuk plot graph. Okay, but based on the newer syllabus, the latest syllabus, plot graph tak ada. Okay, but you still need to familiar yourself with the graph that you are going to sketch kalau melibatkan Arrhenius equation. Dan graph ni, okay, dia ada bersangkut paut dan berkait dengan equation yang kita derive tadi, which is this one. Okay, this equation. Yang mana nanti kita akan susun dia, okay, macam ni kita akan susun dia jadi y equals to mx plus c. So, we're going to get a linear graph over here. Okay, yang mana y kita dekat sini adalah kita punya ln k dan kita punya m dan x dekat sini adalah this pipe. Okay, so our m, kita punya gradient m is negative EA over R dan kita punya x adalah 1 over T. Yang mana again, temperature dekat sini mesti dalam Kelvin. So, unit untuk 1 over T dekat sini dia akan jadi per Kelvin lah sebab 1 over T. Okay, kemudian kita punya C adalah kita punya ln A. So, if you are asked to sketch the graph, okay, macam mana awak akan sketch graph? Okay, first, you need to make sure that the axes are correct. Okay, graph yang awak akan sketch adalah graph ln K against 1 over T. This is our Y and this is our X. So, jadi nanti dekat sini awak akan letak lah. Okay, so dekat sini labelkan sebagai ln K on the Y axis. So, since kita letak ln dekat depan, so dia adalah unitless. Whereas, untuk X axis is 1 over T. So, temperature kita dalam Kelvin. So, unit dia akan jadi K negative 1. Okay, kemudian, as you can see over here, okay, kita punya gradient M is a negative value. So, this is a straight line, a linear graph. Okay, yang mana nanti dekat sini, bila awak lukis awak punya straight line, the straight line will be negative slope macam ni lah. Okay, negative macam ni. Okay, yang mana dekat sini, okay, at the y-intercept, nilai C adalah kita punya ln A. Dan kita punya gradient dekat sini, ini kita punya M tadi, M adalah bersamaan dengan negative EA over R. Okay, so ini adalah graph yang kita akan sketch. Dan mungkin boleh jadi juga soalan minta awak kira, okay, what is the activation energy based on the graph? So, mungkin boleh bagi graph dekat sini dan dibagi nilai. Okay, jadi, bila ada graph dan ada nilai, apa yang awak kena buat? Awak akan gunakan this equation lah. Okay, you're going to use this equation. Okay, for you to get what is the value of activation energy. So, activation energy dekat sini, awak ambil nilai gradient. Sebab apa? Nilai R kita ada. R adalah 8.314. Dan bila awak kira nanti, apa yang akan berlaku adalah nilai M dekat sini, gradient, dia mesti on 2 points. So, pilih 2 point, 2 value X dan Y.
Okay, kemudian masukkan dalam equation untuk cari gradient. Okay, kemudian awak boleh carilah berapa awak punya activation energy. Again, from the calculation, bila awak kira nanti dekat sini, last kali jawapan awak nanti, awak akan dapat unit dia dalam joule per mole. Yang ini daripada calculation. Tapi jawapan akhir mesti tukarkan kepada kilojoule per mole. Okay, so that's all for Arrhenius equation. So I hope everything that we have discussed just now is helpful for you. Thank you for listening.